Mira amigo, este es el Volvo que yo hice, que estaba prendiendo coolant. Ya le puse presión a este Volvo. ¿Se acuerda un video que hice que el chofer se decía que se le prendían los angel lights, se le quería apagar el troco, se le apagaba? Pues ya le eché el levo que tenía que ser y lo encontré, a ver si lo alcanzan a ver. Allá está la fuga de la bomba del agua, está mal. Si ven el líquido allá, está goteando ahí. Les voy a enseñar algo ahorita aquí rapidito, pero como está medio confuso si es la bomba, qué es lo que puede hacer, les voy a enseñar qué es lo que pueden hacer. Mira, está liqueando, ¿no? Si lo alcanzan a ver, la gota no para. Ok. Ahí si la mano no paran, ok. La bomba tiene un hoyito aquí, le vamos a tapar así, parar de liquear. Mire, ahí veo yo que la bomba te le voy a quitar el dedo y empieza a liquear. Mire, ¿lo vio? Ahí está. Vamos, saludos, sígueme en YouTube, gracias. Así háganlo.